búin að hita upp og allt. Ég sé það, ég er búin að kasta. Já. Það vantar leikina inn. Já. Veljið leikinn sem það er að spila? Í dag? Já. Hvaða leikur er það? Það er... Átni. Já, ítt á continue. Það sett hann alveg inn. Ok, sem mútt fara út úr honum aftur og það er það komið. Fara bara í bak? Bak? Bak. Já. Ég ætla að taka eitt fram. Eins og venjulega bólum við eftir 15 umferð, en við bólum eftir 16 umferð. 16. Við erum sögtir og skjáðið í það að bóla. Þetta er 16 búin á. Það er ekki að vera þangað. Já, ég. Já, ég búið að það. Ja, prófa exit, það er fyrir aftan. Já. Nei, ég fór ekki að gera það. Eitt og nú. Og gera 24. Já, svo bara finnum við leikinn eftir. Það er eina, svo bara þegar þú ert að gera það, ekki bara hægt að sjá eftir. Kveiki á því. Hvað? Eru þú klárir eða? Það verður ekkert betra. Nei, það verður ekkert betra. Hvað segir það? Það er kúl eða? Getur tekið þrjá? Já. Ég byrju búin á? Já. Taka 3 pílur. Það er bara það. Lágkúla einn.
alltaf þannig. Þú að skrifa? Þannig ég byrja að búlla það. Já. Á blaðinu. Hvað? Ég manna ekki blaðinu. Hvað er það blaða? Skori Fernandes. Nei. Taka þrjár bara að búlla það? Ekki. Laga samt hennar, vöggum með smá. Já. Já, það vendar því. Já, sko, það er að gera það. Þú haldið þessu spjaldi? Þetta er svolítið svolítið. Ekki? Búlla?
líka, við áttum báðir sens í öllu leggjum. Við vorum líka. Ákvæmlega saman meðaltal. Meðaltal. Ákvæmlega saman. Og sætt. Hvernig var síðast? 60. Afleikur. Já. Þú byrjar svo hún. Ingi byrjar að búa. Ég reddi þér út. Hvað gerur? Já.
Já, hún að spila, ég skrifa. Einar byrjar að búna. Það er svo veistla. Það er veistla. Það var eiginlega kveikir á myndalum sem... Nei, það er ljósunum hana, býða þess. Það er ekki, það sést hann ekkert framan okkur kostum. Já, það er ekki betra hana. Vildi. Já, það er bara svartur. Já, svartur, það er fínt. Sjáðu, við diska sinna. Þú ert bara að fara dögt yfir. Já, betra að kveikja. Já, eins skor. Jaha. Hvernig er þetta? Passa við. Aðeins. Það er það, sko. Það er ekki að taka. Var mér síðan síðan að snúið. Já, nú er ég aðeins. Ég þurfti að venda að snúa því að hún sé. Þú varst mér síðan á þessu. Nei, ég var ekki hérna. Þú varst ég í dóparlið. Já. Ég snýri þig. Það er allt annað sko, með ljós. Þetta er 5. Já. Búlið aftur. Svo aftur? Já. Fyrir hann þá ekki? Einar byrjar það. Erum við allan dag þessu? Þetta er 5.
Íslandi. Já, þetta er það sko, ég. Smíða sterkara. En þeir spila svona stráðir. Þetta er svona lýsingi sem sko, hún alveg. Sko. Hvað er þér?
16. eða ekki? Síðan sinns.
Ég hef búin að hitta strákar ekki þeirra vinur. Strákar ekki vinur. Þannig að ég lét það bara. Ég er bara líka. Þetta var náðað. Fernando. Nei, já, ég þarf að segja það.
Einar og Ingi. Já, sástu hverjum fleiri? Við sýndist það var Einar. Það tjekka þér. Já, tjekka til öryggis. Það er 5-2. Það er Ingi. Ok, og hver er þú að bóla? Yes. Leik. Ingi. Gangi vel. Gangi vel. Takk.
ekki inni. Ég veit það. Kannski fundið þetta hjálpa. Þetta bara ég búinn að vera svona. Tjekka ekki á því.
eru að klárast og það verður matapása. Umsláttur hefst klukkan 2. Ég bið alla þá sem eru í úrslætti að vera mættir klukkan korter í 2. Það er aftur á búrslætti. Því að það er ekki. Það er að borða mat á búrslætti. Takk fyrir. Voru ekki á 12 upp í 12, já. Já. Það voru ekki á 12. Það verður að gera það. Svona. Hérna. Þetta er bara. Já, það er ekki. Ok. 40 metrar.
go home. Já. Tapa á móti Einari í... Ábæðilega. Já, það var ræðilegt sko. Já. Ég bara... Ég ekki inni. Gott betur en það. Come on. Come on. Þú byrjar búin að... Búin að núna? Já. 25. Bara byrja. Okay.
svo eftir ekki. Ekkur.
Hey, það var í húsluður ekki. Það er skjátt hana. Já. Það er það. Það er skýta líka.
Sveppi. Og hvernig búlaði það? Nei, ekki. Mér finnst ekkert á þetta. Þú ert svo stór, þú mátt ekki setja það frí. Þú verður að kasta það. Er það svo? Það er þannig. Er einhver regla sem þú segir að það, þú veist? Já, þú verður að setja það í, sko. Þú mátt ekki... Þú getur, þú veist, lagt það í. Já, cointoss og búl. Ha? Er það búl í restina? Nei, það er cointoss Já, hvernig að búla? Fyrrnefndur. Efra nafnið er fyrirnefndur. Já, nokkur er cointoss og búl. Það er cointoss hver byrjar að búla Byrjar að búla. og svo sem vinnur búlið, hann byrjar leikinn. Allir sáttir. Já, ég ætla að segja heads. Þú ætlar að segja heads og fær hann headsið það? Já. Það breytir ekki alveg öllu. Hann fær heads. Þú fyrst það. Já, ekki búla. Heads. Köpum 6 pílur og svo búlið. Já. Hann er smá. Það er ljósi svo.
Byrja í dúli. Þetta er eitthvað sett play, ekki? Jó, við þurfum að vinna 2 leggir til þess að vinna settið og vinna 2 sett. Vinna 2 sett? Já. Það er búið þetta? Já. Heyrðu, Morten, annars séu við að reyna búsins. Þetta er mín, já. Við erum alveg döðan. Já. Gangi þér. Tók. Þetta var vissi.
í fyrsta bílinn á því komið. Leggur. About time. Já, þetta var pínu...
Jesús minn, almáttugur. Jú. Leskur og sett og leikslokk. Takk skil. Það er alveg arfaslagt, sorry. einu sem vergar þess að þetta er fallegi menn. Já, takk fyrir það. Sömuleiðis. Takk fyrir leikum á þeim. Sömuleiðis. Ég náði alltaf inn og þú náði. Já,
ég held að myndi taka þetta líka. Bjartar hérna. Það er hérna von bjart sko. Þú veit ekki því. Þú? Sjö. Já. Þá mér og þeir sem eru að fara að spila þetta. Þessi gæðin sem ég er að spila á móti, hann er að skrifa hana. Ok, þið er ekki að fara að byrja sko. Nei. Það sem sko rosalega ég er fíl sko, þannig að fílarnir eru... Það er reynd.
skrifa, þetta er búið. Það er svona þessi leikur. Já. Það er coin toss. það, kontus. Jú, coin toss fyrst, svo vinnur coin toss í byrjabúl. Ok, gott vel. Það er til. Ég byrja búið. Já. Búið.
18. Ekki? Nei, það er bara svissast. Ég byrja næsta. Já. Come on, maður. Fimm. Tveir. Já, rétt, 2 pluss 2.
vel gert það. Takk fyrir. Takk. Ég gerði 76, ég gerði 84 og 3. Hann á að gera núna. Ég stimplaði mitt. Já, hann gerði 25. Ná, eftir. Ég gerði 50 fyrst, ég gerði 25 núna. Já, er þú rugg? Já, Rugglega. já. Nei, fyrst, nei, í öðru kasti. Við höfum 58 í öðru. Já. Það er ég ætlaði að breyta því, ég bæti við 3 hjá þér, en ég bæti við 3 hjá hún. Ok, enter, byrju. 24. Já. Það er það. Alles klar. Skori, klárum þetta. Nei. Forvitnir að spyrja
Ég hitti ekki 20. Nei, ég segi, þú veist, þið gera það báðir. Já, ég vann að hitti byrja 20, en ég bara ekki hún hitti 20 á dag. Þannig að ég Gera það báðir. Það er ekki að hitta 20 þannig ég er bara ekki með sjálfströst í 20. Það er bara... John er flöðu, veist, ég var Valur er alltaf 20, sko. Ég er flöðu að kastu ykkur inn og síðan næsta kast eftir, það var ekki 19. Já, það er bara ég heiti frekar. Það er bara Dagsformið, sko. Það er alltaf að reyna að bíka ykkur frík. Ég mæla ekki með það fyrir því.
Hver á að skrifa hann leik? Svo stendur út að við ætlum að spila upp á þriðja. Það er 5 skona einning á VGS fyrir þriðja. Hver er það? Já, þú skrifa. Hvernig virkar það sett? Kann ekki það hafa. Unni leggir er 1 sett. Og vinna 2 eða 3 sett. 3. En þetta er komið hérna á spennum. Og ég hef byrjað að filma. Já, stýri því. Ég er tilbúin. Það getur að vera. Það er ég byrjað. Stein byrja leikinn. Ok.
skrifunarleik aðeins að læra á það, þú veist, maður varst, ég var alveg svona, ég fekk alveg hjartslátt að út á þetta.
Með matarbox á milli, það er 7,60 hjá okkur. Ég verð hérna í góðan. Við förum alltaf saman veginn. Já. Í kjallar. Hann er pasta 7. Settum bara til. Fyrir að pása. Hann fá eitthvað minning í bílum. Það er mjög góður. Góð spurning. Ef að segja stutt pása eftir 3. sett. Það er ekki bara fínt. Það er ekki flott. Það er standa upp og... Ef viljið hafa þetta 4. Þriðja. Ef einhverju 300 lundir þá var hann að relocate og vonandi kom haustin tilbaka. Eftir 300. Eftir 3. sett. Já. Ertu með það en svona vísti? Nei. Ok, vel. Takk að við. Geta, þú ert fyrir orð. Þetta er svo tels. Aðeins að... Já, ég skil. Já, á að velja núna. Við völdum ekki á það. Já, ok, það var bara hjá okkur. Það er þú búið bara fyrst. Hún tekur 6 minútur Já. Það var hann Þeir þannig á. láta bara vita að þeir eru klárar. Já, þeir eru óslega klárar. Ég veit aftur það, þeir eru fyrir ég er ekki í. Næja. Er það bara búin? Kynnt eða nær? Nei, það er vel. Á hlumvel. Já, takk. Þetta er.
í ráðið. Það er ekki þessi 3 sekk. En 4, Það er smá fórsett. Já, Kristján var ráðið. þetta er alveg langt.
80.
80. Svo 7.
8 cm tómið. Það er bara púli ekki ekki. Nej, det är 14. Tack.
Húja. Þetta byrstu stein. Hata það fyrir. Ekki mikið. Já. Það var ekki að þú tekið mynd. Já, sjálfsög. Já. Til að mikið. Gott að ég skil með það. Það er góða mynd. Það er 10.000 krónur innlegg hjá IPS. Já. Ah, Sko. það sjá. Þetta er flott. Það er geggjulýsing hérna. Nei. Hætti þessu. Hvað sé það? Ég hef verið gleðið að tapa. Já. Eina hérna bara á mig, þannig að ná einnig góðri. Ég er búin að horfa allstað nema á mig. Takk. Geta? Já, það er ég. Til hamingju við segjum. Takk að þér. Það er 20.000 krónur innegn hjá IPS, sem við getum nýtt. Hvað svo það að fara út í móti eða á móti hér. Já. Hvað er hann að fóra að láta byggar? Takk fyrir. Here, Grand Prix Champion Gitta Einarsdóttir. Við erum óstöðandi núna. Já, ég og Ingi Björg. Leiðtogar. Það er svona að finna eitthvað rokk úr Keflavík. Þetta er svona unstoppable force meets the immovable object, sko. Það er selfies. Bara takk fyrir daginn, Maggi. Herðu, bara takk alveg fyrir. Hvað, hérna, þetta var kannski mikið. 5 eða 7. Nei, við þurfum að æfa fyrir þessu. Er það ekki? Þetta er ekki mikið, en þú þarf bara hérna... Alveg að fyrir þetta skilabæskuna, sko. Það er... Svo bara performaður í úrslitaleiknum. Stígur var upp bara. Já, ég held að þetta sé alltaf til hamingju. Vertu velkominn, Siggi. Já, segir mér til hamingju með annars. Já. Það er bara... Ekkert að þeim ára við. Nei, maður finnst maður svona fyrir að tapa eins úrslitaleiknum, sko. Það er svo veið, sko. Er það sama best og 5 eða ekki? Best og 7. Það er best og 7 núna? Já, kallið minn. Það vinnur 4 sett þetta. En það er hvert sett eins og því. Já, þetta er ekki verið hægt að bæta við sko leggjum innan sett. Það er verið. Þetta er sko max 21 leggur, sko. Það getur þú að gera þetta ekki? Hverju? Þessi skrifir það? Það er einhverju við það. Maggi, ég sé hvað þér að skrifa þetta. Já. Þannig að klára að stóla bara upp restinni og við þurfum vel að bara að lappa út og eitthvað. Takk. Takk fyrir skrifir aftan. Takk fyrir. Dæn. Sjá það nógu fyrir. Er það að sæna borðið þitt? Er það að sæna borðið þitt? Já, ég meina það. Já. Hvað? Þú með vatn? Ég með vatn, já. Ég með stann. Vatn. Hvað er bara upp og hita upp í skoðan vatnið? Sjónustan? Hæ? Það finnst að komast oftar. Já. Oftar á sviði.
Og nú svolítið vannur hérna, þú ert nú svolítið að spila. Já, ég tekið það. Já. Þú mútt alveg. Það gefur bara að melda helvis grúsina maður. Er það ekki? Já. Fyrstir menn? Fyrstir menn og allt það. Hann kom bara með verðlaunarpeninginn og byggarinn líka, við þurfum ekki að hlaupa niður á sviðinu og ná í það. Glata. Það er bara ridiculous. Já. Ég tel ekki svo hérna. Hérna fyrir þig. Já. Kristján var hliðin á gálunni, Siggi þú veist að vera með. Já, þetta er ekki COVID búið og allt það hérna. Veitu hvernig, ég er ennþá að læra þetta og ég byrja að búla þá. Já, Og ég var að byrja að búla. Hann var kóinpása tímabil á hann eitthvað. Já, þetta var bara... Bara fyrirnefndi byrjar að búla, það er bara Siggi og... Já. Þú stjórnar svo bara sig. Já, ég er bara tilbúin að byrja að búla og taka svo 6 seti það og svo bara byrja við þetta. Er það ekki? Flott. Þetta er byrjum við að segja. Kristján byrjar. Við erum með best af 7. Ef þið viljið þá getið þið tekið stutta pása eftir. Nei, þá er það að taka stutta pása eftir 3 set. Það er bara keyrt í gegn. Ok, þið takið 6 og svo byrjið þið. Sko, inn allstaðar. Þetta er alltaf í æfingunni, þá er maður svolítið inni. Það var svo slagur. Já, það vestnar þegar leikurinn byrjar. Svo er ekki einhver sem ég geði núna. Klárir? Já. Gangu vel. Nei, 38. Nei, 32. 32, ég sá ekki Gunnar á fórum. Nei, ég veit að það var stakka með svona aðstofið í þessu. Takk. 125. Bara önnur leið. Leggur. Þrjátíu.
56. 60. 85. 60. 28. 24. 140. 24. 60 pluss 27 fyrir ég. 60 var þetta þessi. 3. 39 pluss 6 er 45, já. Það er leggur og sett fyrir. Leggur og sett og áfram gakk. 60. ekkert skor. 41. 55. 30. 60. 80 skorar. 117, 137. 44. 38. 40.
skor. Ekkert skor. Já, ég gerði með 2 allavega. Leggur fyrir Kristján. Ekkert skor. Ekkert skor.
39. 39. Já, vá. 152. 152. Já, þetta er svona alveg ekki miss. Það segir. Ekki sko. Leggur og sett fyrir Sigga. Sextíu. Fjörutíu og þrír. Fjörutíu og einn. Níutíu og sjö. Fjörutíu og fimm. Eitt hundrað tuttugu og sjö. Níutíu og sjö. 60. 85. 100. Hann leggur fyrir Kristján. Þrjátíu og tveir. Sextíu og fimm. 45. 55.
87. 80, ok, svo mennast út um það. Já, það er búið. Það er leggur fyrir Kristján. Og ég ekki að byrja þetta Leggur sett. Jú, ég held að það sé... Það er 100 inn. og meira. Nei, fyrir ekki 120, já, fyrir ekki. 120, þetta var Shanghai hérna. Það var það út Shanghai, já. Check. 85. Mikið. Það mikið. Spannst. 33 er vest. Já, vest. Hvað sé kampið að vinna mörg sett? Hvað er það mörg sett? Vinna 5 sett? Vinna 4 sett. Vinna 4 sett? Vinna 4 sett. Já, ég bara vita hvernig ég komið bækið fyrir vekk. Ekkert skor. Þetta er 52. 60.
Það er 70, 87, 87 fyrir ekki. Já, ekki. 60. Leggur fyrir Sigga. Skor. Ekkert skor. Eitt hundruð og 40. Sextíu. Eitt hundrað og 80. Tuttugu og einn. Sextíu. Eitt hundrað tuttugu og einn. Fimmtíu og níu. Hanskoti. Það er henni. Það er 32 eða ekki, 24 pluss 8. Það er tjekkat. Síðbílu. Þetta var nú hérna, þetta var nú svolítið hitt. Herri, það er game set í rauninni fyrir ef að Kristján tekur. Það er 1-3 fyrir þig. Og það er að vinna 4. Það er að vinna 4. Ég er ekki sammála því. Ég var að vinna 4. Ég er nú úr baki og við vinna vekk sem við tala um á. Já. Inni? Já, 28. 28. Ekkert skor. Sextíu. Eitt hundrað. Sextíu.
30. Kom. 26. Það er út í því. Okay. Það leggur við Kristján. Nei, þetta. Má þetta? Gulli bara, læti. Alls, já, nú er bakið komið fyrir vekk. Ah. Það er 96 pluss 15 mikið. 111. Nei, það er bara að taka því. Sko. 81. Let's go. 100. 40. Það er 99. 43. 44. 40. 21. 4. 30. 100. 5. 8, 16, 24. 63, 68. Leggur fyrir Sigga í annar fylgir. Já, hvað heldur þið? Ég veit ekki, ég vona það. Við náum sem við komum heim. Ekkert skor. 61. 45. 48. 60. 28, 29. 100.
12 gerði. 32 og 16, 32. 100. Það er leggur og sett fyrir Sigga. Þá hlýti ég að byrja núna. Samkvæmt ritólinu. Já. Það var 2656. Ekkert skoð. 83. Æj, barnsa. 56, nei fyrir ekki, 36. 85. 16. 45. Það er leggur fyrir Sigga. Nei, nei. 48. 52. 60. 41. 27. 47. 121. 180. 85. 75, 81. Nei,
sett fyrir Sigga. Hvað þér þetta? Þú ert þetta sett bara það? Það er þannig. Það er bara... Nei, við erum... Keyra þetta í gegn. Það var við okkur heim, sko, en þetta er náttúrulega versta sem gett komið fyrir það. Góða Kristján. Kristján? Hérna, maður getur húst þetta. Já. Maður gerir alltaf svona. Það er það. Ég ætlaði að vera bara leiðilegur. Ekkert skor. Ekkert skor. Skor. Fjörutíu. Eitt hundrað og 40. Ása. 81. 61. Er hann inni 140? Já. Þetta 80. 96. 45. Þetta er 35 metrur böst, ekki? Nei, Nei, já, 5 metr. 5 metr. Þetta er 50. Já. Það er 20 metrar. 85. Sett fyrir Sigga. Nei, fyrir ekki að leggur fyrir Sigga. Sólum við sett inn. Það er 80. 40. 43. 80. 45. 45. 55. 45. 85. 60. 66. 67.
60. 60. 57. 82. Hinn. Það leggur fyrir Kristján. Nú er það algjörður, nú er þessi hérna. Það er bara væti. Sæti. 72. 56. 100. 22. 100. 60. 97. 44. Hvað hefur gett? 60 plus, hvað er það, 48? Nei, já. Það er fórst að læra. Þessi var í. Ég var kannski ekki, já, þetta. 180. 58. 100. 100% fyrir Kristján. Kristján, ég fæ farið í. Takk fyrir. Til hamingju. Ormar, nei, Þennan, hvernig? Til hamingju. Já. Það er 10 skuli innig. Nei, heyrðu, GPS. ertu ekki að grínast? Ég vissi ekki því. Ha? Það er bara strax ánægilegt. Það ekki? Já, það er að nota þetta í einhver mót og... Já, eitthvað.